PWD route tu yang abo Belbari bisi ni antara no abo ward number 2 agriculture abo SA office gana toi khai kaisa ekdom abo lama abo connectivity ngo yang o Janglia Mukta Sodar para Gonga Sodar para Robicharon Thakur para ini Radha Das Belbari apa bebak no lama baik connectivity apa actually onek din romo ya bo kaino ha kesak simi lama himlai tongai mata kai balai no yang ti bororok shortcut lama use khayo jeta romunya di yang mon photei guri phaina ka bo prai 10 kilometer haina কিন্তু yang tei phaikang ka jaga 1 kilometer aba haita tai 2 kilometer মানে একদম শর্টকাট লামা bo চম্পনগর থানা হম্বো শর্টকাট লামা অবনি বাগে অব কানেক্টিভিটি খাইকা অর প্রায় 1.5 কিলোমিটার অব বউইর জাকা ব্রিক সলিং অব ডিএম ফান হইতে বমানি অম প্রায় 22 লাখ 5,000 আবো হাই বিনি এস্টিমেট কস্ট দংমানি অব ক pan paikya samung complete no total DM visit khai thangbaika abo total complete khatabu haita kabu manai emne no belai no paran boro khuchi no tamni ka abo belai no long demand tongmani abo khlai jagyang tomata gi 25-30 bosor yata CPM rok ne amalo omo khlai jagyang tongmani borok tamo khlai engka gi lama to tongo abeno omo hai icholing rok bojaya angke borok re korok bai rega teka ba nini duga puja rok neo samung rok rokai borok pogui chimiri ri lai deba abon bagai abo blai long pending tok mani ke tabuk to abo flat brick soling khlai dika prai 1.5 kilometer au belbari sabjonal ni andar belbari sabjonal lobo samung khai ta tini abo sab manjak oro manjak phajak ke chini bisini chairman tongo borong manang Nores Dev Burma ke o belbari subjediu chini borong manang Ronjit Dev Burma tongo ke ciparani koekjon cerai rok ini sini sabjonal chairman by visit khanya hlei singbu khabar mangke ma phaika o lama gangke jompui PWD route tu Debra kami Catholic Church of the nei war kudo tongmani kobong kitu lama tu complete no khaseng bo o lama bosor onek bosor bolong khai tongmani ikani go gangke sing dunal tu je samungma mani onek kahamung khai elkar basira bu sajak baikha o lama ke kebang mano bu pratongo sajara bisiwa bu thangmano jiraina khola thangmano iyoba haita ke ani bisine andaro tongo Radha Das para abo aram se tabu gari gora chola pherang mangkha sungno hambai